Dann, wie lang dauert denn das drum da jetzt dann aa? Oh, braucht ma net. En Helm nemme ma mit. Das muss ja irgendwann emol aus sei. Oder irgendwann mol e Ende haben. Aa nur glauben, ha? Da muss irgendwo e Hebel sei für den Gag da. Aber wo? Weil anders kommst du net weiter. Hab ich da irgendwas übersehen? Nö. Genau, von da sin ma uffegangen. Da war der Raum. Na, da war aber sicher nix. Aber ich glaub, ich hab schon wieder irgendwas übersehen. Wie jedes Mal. Nö. Da is aa nix. Ich versteh's net. Oder hab ich da herum net gscheit gschaut? Siehst das? Fus Ro! Okay. Glei mol vorgmerkt. Glei mol vorgmerkt. Diese Drachenschreie bringen sie bei die Falmer gar nix. Und ich bin hin. Fus Ro! Au! Ah, super. Ah, jetzt kann ich die letzte halbe Stund nochmal machen. Wart einmal. Hab ich da überhaupt das Level up gehabt? Nein. Jawohl. Toll. Sehr gut, jetzt kann ich die letzte halbe Stund nochmal spielen. Geil, oder? Ja, Kenny, wenn du so deppert bist und net speicherst, selber schuld. Au! Wir sind von da außer. Waren da irgendwo Kisten? Braucht ma net. Genau. Nehmen wir nochmal mit. Also das Ganze mal beenden. Ich mag halt nimmer. Passt. Gut, das nächste Mal sehen wir uns da wieder. Ich wünsch dir dabei was, danke fürs Zuschauen und ich hoff, du schaust wieder mal vorbei. Und bis zum nächsten Mal. Baba.